IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangiuswat ti Bureau of Fire Protection iti ili ti Solson at ti road clearing operation na gapoy tinaangin na panyempo ang mapaspasaran iti nadakamat a lugar. Babon ti panangidaulo ni Senior Fire Officer 3 Bener Adina, Acting Municipal Fire Marshal, na iuswat at tinasao nga aktibidad tapno maliklikan ti panagtinag dagiti kayo wenno anyaman asaan na napinta sa pasamak ng runa kat napigsa ti angin na marikrik na iti ili. Tinadakamat a clearing operation na iti kalsada karunaan iti National Highway ti Barangay 1 ket panang salaknibpay karag di motorista a dumaldalya sata. May naik iti raytoy. Nagpalagip ti Bureau of Fire Protection iti umili tinananaya panagan-anad no kastoy anaangin iti tiyempo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.